Kardom pini nali tumangno ladak West Karbin Long District Press Club pen mai kani nang kok alam the bangke la puhano ningduk pik chenanam athema ingdeng phokebra trok laso National Press Day arni katalon lake Karbin Long District Press Club alang tum tahap adak isan tu palon lo lapen pu West Karbin Long District Press Club ahin same ningarong kache hok lapen aman kache pipen sidil tum ingdeng phokebra trok laso National Press Day palon ponlo laso long nilitum la social media long mate electronic media long tadil tum chethek long lo KAAC ahin pen stame Dr. Akhai Dr. Tuliram Ronghang pen ke chenglok MP MLA sona taxi gap kaprek gazetted officer tum sitame Ladak National Press Day katalon long nang chitong dun lo lapen so taxi senior reporter mande keklem barim nai abang photum pan same karcho ajay meksita niltumahin pen denglo lapen so taxi extraordinary latum project a ot lapen architect akire doctorate laso ki una tuma pan same West Karbin long ke niltum aman chipi ponlo kadu kabe bang pot trok atum aphan nilitum amana peng pipolo West Karbin Long District along Deputy Commissioner akihai pi Krishna Borua mastame aninga wrong pense lasonong a certificate lapen memento sitame pipolo lapen District Press Club of Karbin Long po alang tum stame nilitum YouTube channel pen sitame theklong lo lapen through social media sitame nilitum theklong lo dak kapalon mesen anong a kachipi Pherangke ke klembang phutum phan aman kipi nilitum theklong lo sitame ningduk pik alama bangke lahano lakha kreni huluni MAC constituency along inut EM KAAC long EM ke chodong abang phu Kangbura killing alangli kangri kangkrang pen media atumaphan kang check lapen terrorist pumate arlua song a ota dur si media tum ke claim pose alangli karbok lason pedulo lapen lasolong ke ther ke hapta do lang enjoy nang inut EM lo pulotang te nangli hem ke 24 hour service nangli ki PUNG nangli rat aphan ki duke lakhe me jangre lapen ke boy atumaphan galanaji ke rabji wrong group hawar hapat kapaching thuria phan sinangli thudon lo lapen nangli semi sita deng lo nangli semi ke deng aba nangli hem apor penangji pulotang te nangli CM nangli EM ke manji si nangli ot amasya velo nangli hem nang ki lut ajongsi apora teng nang chibi koplo dan nangli ke DC leman rohoi dak EM atum ke kedam tang nili tum ke theklong antala sona oda dur theklong lela lasi nangli la an lam kang sak pen nangli kipu lapen media atum aphan nangli kachidan khut lake napen 99% atum ke nilitum aphan support ave po la ke nali phan ke thanjia bangke media tum aphan ke mate Pherangke klembang phutum bangke political pen nali tum party pinang ne media mate Pherangke klembang phutum ke neutral piniarni bangke social ala organization tuma news atopo pinaparni bangke BJP news atopo pinaparni ke APSL news atopo lapen pinapdi ke bangke ASDC, CPML postame kaprek hamphang asong lapen DC along kopipia program si kedeng masitame media tumang bake peklang po media pulotang te lake nangli pipi nangli hukumang bong ateng si nangli lama teng si nangki top nangki du nangji nangka peklang verji puke lake rona masi ave lake nangli phan pini nang pachini dak lo lapen nangli phan nang thandak lo lapen nangli ot nangli dur nang donyong se kachela rave pulotang te nangli phan ke munit hisab amasi munit atum nang bi bedet po nangli lamklar chipilo nil tum theglong lo
la so lam klar ka chipi ke nilitum ning kang sam thang natawe nang li ake chok po son nang li ka chipi binang jia son nang li ke thek thang natawe posi nang li phan ke condemn lo nang li son son abang phu ke council along mate karbing long autonomous council intercept halas long pas ordun ri la sinang li phan la hano ke jong la sinon nilitum ka che thek long abang ke ake hai doctor tuliram rong han karbing long autonomous council ka charipon alang li ke flag la son ave la pen media tuma phan sta me alang li thek an un an ke rap lo mani so that posita me ate sita lang lo media tuma phan akiduk akisung alang li thek an rap lo la pen ake hai doctor tuliram rong hang amasta me media tuma phan anong e amasta pilo stangte nang la soda oda dur nang lilong doluma nang li kachini dam doluma media atuma phan nang li akerap doluma nang li karbiang long along ko an ma print media la pen electronic media along anstame nili lang ingtung ti punang likipu non la hai news fast apanta nang li jongda news fast ke alang li la tum ta chipiduk pi kabang phu atokanu a news ta peklang lo la so taxi karbiang long live sitame piniarni 1 million abat so se a viewers dolo la pena comment mesen long pon lo birta live along stame la so thak si mesen a comment nilitum long pon lo thek pon long lo luti kimi la so news long stame la pen so thak si karbi daily news malong news la pen so thak si print media hin sitame thekar sampri drongo express la pen kaprek ado an stame dak piniarni aman apeng do lanang li chini loma lanang li thek long loma nang li la ana capacity loma nang li media tuman kachedan khut nang li ake thek nang li akere media tum an so si bulatang te nang li le media nang claim not nang li le ko an ma ke claim yak son an nili tuma phanja ponot sitami nang li phana oda dur son non nang ke thek long non nang kar jilom ma ke nang li ke dak rong along kangbura chu tame ma rong along kopine ar punang li deng tame sitame council along kang emr pu kang ni pen nang li la hai alam kan ye ke nilitum kitiata nang dengon e la pen ali phan pinrem lo la pen akhai doctor tuliram rong hang karbiang long tun mas kachari alang li aphan ka chuniri ji ke nang sot abang ke non alang li kangbura killing aphan particular kangbura killing aphan ar pu pen pisunang ji puse nili West Karbi Long District Press Club amai phu pen nali phan chuning rilo la pen anali phan la so ar pu pen pisun se tik bangke la pen ahok pet aning aklong pen aning kachiro ya vet tik bangke nili tum ke ington te alali putake la pen alali phan so kiri katar lip la pen alali puthak news ke klang along ke mo aphi abang ke Karbi Autonomous Council atim aphan same ropon clock ta hai la si la sona oda dura bang phu phan kang lit lang kon care la hai alang li ang hopen ke bar abang ke nilitum ning dupik la si alang li phan ke condemn lo dak West Karbi District Press Club pen bang ke Kangbura killing ason thot abang phu bang ke em ke chu dun pu ke ake hai doctor tuliram rong hang amorjat sike jorlo lapen Karbi Autonomous Council atima phanamasi amorjat jor detlo alangli ko ana ki chok lake ratang no piyo pen klang pon bom po alangli ko ana ke thek ko ana ka chini ko an se english ke thek ko an se qualification alangli ke do lake mo zadak alangli puthak bangke tarli pon bom si mo ratang no pe klang pon po tim pen amasi nilitum alangli puthak tarlip damji lasi alangli sona oda dur khai no alangli son kidam tang council laso general election along alangli rat pen a favor koson pen onde alangli che pehai dalo alangli council along ka che phaim phudun mate ang hoi ke long dun EMR pu deng de prang oat taking po semi ke deng polong lake vosik
aje klo ni phai ingkoi ni kan suri ni reng korai ni si alang li seme deng don lo alang li seme ke deng don a ot adur luma piniani rat atuma long alang li la son alam kang li kang ther la pen media tuma anaman ke the anaman ke do la Indian constitution long stami fourth pillar posel nil tuma fan hog lo tangte alang li non media klemang pho tuma fan ko ano ne birta kapacita ko ano ne arong atok ano dowa towar dolong kabe rada kaningri kisu gyun e along pen ke chenglo ka homri dam pen news ke tok ka peklang pen akhe doctor tuliram rong hang sitame akirap pidonlo la pen ke dam tang covid 19 ho sitame media through media pen si penang ana tum ke ang tan ka chongda dam tu pasame ladak mithang along ri mithang hawar a mithang arong nang pachilelo tang te Kangbura killing nangli phan nang ke jongji la penangli phan nang ki pujia bangke nangli claim olo mene sitame nangli aketek nangli akere nangli media phan ka chedan media phan nangli la an lam kang sak penangli ke jong nangli ke thek nangli akere abang nili tum nang ka chini ji den tum ning ha la penangli ko an